Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Onita. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. BJP Tripura bai swrang salo madhyamik tei kuchuk madhyamik o first division manwi pass wngjak rwng swrwngnai rokno borom yapharjakha Khowai kwtal town hall nogo. Swrangchalo dipor damchini tamwi tongmani jorao Khowai Mondol Jubo Morchani luajimung bai bukhastini khungchi chiko rwng nokni rwng swrwngnairokno borom yapharma panda songchajakha. Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo first division manwirokno borom yapharjakha tini swrangchalo Khowai kwtal town hall nogo. O salo rwng swrwngnairokni thinang kaham wngnani naharmung twiwi lai thangjak bisirokni hai taklai bisiobo Jubo Morchani bwkhaktwi first division manai rwng swrwngnairokno borom yapharjakha. Borom yapharma pandano chati kwthar mwswngwi chengsai rwphainai wngwi phai manjakha haste BJP General Secretary Amit Rokhit khobwi Jubo Morchani haste kasku tei tabukni MLA Sushanto Deb, Hangkor kasku Binodoi Debbarma, Khowai Hangkor Committee ni General Secretary Sumir Kumar Das khobwi Mondol kasku Anupam Das tei Puropita Debashish Nath Sharma, Khowai Hangkor Jubo Morchani kasku Manik Das tei tongo juda juda adongrok. পরাক্রম। আমরা দেখেছি অপারেশন সিন্দুর, মোদিজির নেতৃত্বে দেশের সেনাবাহিনীরা, Indian Army, Indian Air Force, Indian Navy, এই তিন বাহিনী মিলে পাকিস্তানের ভিতরে গিয়ে, প্রায় 100 কিলোমিটার ভিতরে গিয়ে পাকিস্তানের জঙ্গি ঘাঁটিগুলোকে ধ্বংস করেছিল। মোদিজি আমাদের বোনের যে স্মৃতির সিঁদুর। Sports Council ni kwcham Secretary Amit Rokhit ni manjakmung bai swrang salo Rani Ahilyabai Holkar ni field thamra achaima sal palaikha Tripura Sports Council. Thwngkok chapnokni Rani Ahilya Holkarni thamra achaima salno palaikha Tripura thwngkok chapnokni adongrok. Kasko wngwi manjakha thwngkok chapnokni kwcham tangphang okra Amit Rakshit, Padma Shri Doctor Dipa Karmakar tei tabukni tangphang okra Sukanto Ghoshno karwi tei kubuni adongrok. উৎসাহ দিয়েছেন। উনি মহিলাদের পক্ষে নানা ধরনের নতুন আইন প্রণয়ন করেছেন, যেখানে মহিলাদের ক্ষমতায়ন করতে আরো সুবিধা হয়, মহিলারা সশক্ত হতে সুবিধা হয়। তো এগুলো উনি করে গেছেন। তো মহিলা ক্ষমতায়ন আমাদের এই দেশে অন্তত নতুন নয়। উনি যেমন ধর্ম রক্ষার্থে কাজ করেছেন, উনি আজকের দিনে আমরা দেখি আমাদের বিদেশ নীতি কত শক্ত সমর্থ, উনি ওই সময়ে বিদেশ নীতি Maobadi rokni laibuma sawi manya BJP adongrok. Jora kaisa Chhattisgarh o Maobadi rok bai kwthawi samung khaimani borok. Phiyaba tabuk khe bile sadu chalaijak. Abohaino kok saka BJP bodolno yasi surwi LOP Jitendra Chowdhury. Rajib ভট্টাচার্য এবং আরও কয়েকজনের বক্তব্য শুনে ইতিমধ্যে আমাদের পার্টির তরফ থেকে সেন্ট্রাল কমিটি বা রাজ্য কমিটি থেকে আমরা বলেছি, আমি আবার বলতে বাধ্য হলাম, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ কেউ এই রাজনৈতিক ভণ্ডদের, তারা রাষ্ট্রবাদের কথা বলে, দেশপ্রেমের কথা বলে, ইতিহাস সবাই জানে যে আরএসএস বিজেপির দেশপ্রেমের ইতিহাসটা কি। কাজেই তাদের কথায় কেউ বিভ্রান্ত হবেন না, এটা আমি আশা করি। Maobadi rokni laibuma sawi manya BJP ni adongrok. Chhattisgarh o sakni bagwi Naxal ponthi rokno samungo phwnangmani Bharatiya Janata Party. Phiya tabuk se borok dudh bai suklaijakma hai khe kunu phano sawi manya, siwi manya, sadu chalaijak. Tini swrang salo koktwma thumnaini bwskango obohaino kok saka CPIM Political Bureau ni adong LOP Jitendra Chowdhury. Bo saka, kwdwkma bisi romwi Naxal ponthi rokno twiwi Bharatiya Janata Party samung khwlailai tonglaikha. LOP Jitendra Chowdhury saka, kwdwkma jora romwi Naxal ponthi rok bai jala nangjak baimani, birmano kwlai baimani Chhattisgarh amchio tongnai lukurok. Babaisa phaisingtwi Naxal ponthi rok bai puila chopropjakmani Chhattisgarh ni yaksi bodol rok. Aboni yagulo North East ni kwrwng kwrwng hasteo bo choprop laikha borok. Bebak sawi manma yagulo bo Bharatiya Janata Party ni adongrok mungsa phano sitwtwi siya hai khe tongwi tonglaikha. Bo teibo saka, lai thangjak 2001 bisio Chhattisgarh o kwcham hapang phano tongma jorao Bharatiya Janata Party rok Naxal ponthi rok bai kok chaplaimani tei a kok chapmungni bo sak baithang witness tongo hwnwi saka LOP Jitendra Chaudhary. Aboni yagulo Manipuro bo haino Naxal ponthi rokni chubachu bai wainwi Bharatiya Janata Party hapango achugwi phano phaikha tei aboni bagwi Manipuro tong kwchang bo derai thangkha hwnwi saka bo. Haste hakotoro waisa bai Naxal ponthi tei samung sitra tangnai rokno nornani bagwi thwngrwng bodolrok mana khaibaiya, phiyaba jora kaisao Chhattisgarh o sakni kokno uansugwi sakni bagwi Naxal ponthi rokno samung khlai rikha tei Naxal ponthi rok bai kwthaui samung khlaikha Bharatiya Janata Party hwnwi. Tei tabuk a borok rok se mungsa phano sitwtwi siya hai khe sadu wnglaijak. Obo haino khuk khengkha LOP Jitendra Chaudhary. হ্যাঁ, ছত্তিশগড়ে নকশালদের উপরে যে এই প্রশাসনের যে ধরনের পদক্ষেপগুলি চলছে এবং তার যে সর্বশেষ অবস্থা, সে সম্পর্কে সম্প্রতি আমাদের পার্টির পলিট ব্যুরো থেকে একটা বিজ্ঞপ্তি, এই স্টেটমেন্ট জারি করা হয়েছে। এটা নিয়ে সর্বভারতীয় ক্ষেত্রেতে কোনো প্রতিক্রিয়া শাসক দলের তরফ থেকে বা সরকার তরফ থেকে না থাকলেও দেখা যাচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যের শাসক জোটের কয়েকজন নেতা নানা ধরনের যে ভুল তথ্য, কুৎসা এবং উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে নানা ধরনের মন্তব্য তারা করছেন। এবং সর্বশেষ গতকাল কি পরশুদিন ভারতীয় জনতা পার্টি দলের রাজ্য সভাপতি এবং বর্তমান রাজ্যসভার সাংসদ রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়ও অত্যন্ত আপত্তিজনক কিছু মন্তব্য তিনি করেছেন। আমি ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের জ্ঞাতার্থে, তাদের উদ্দেশ্যই তো হলো ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণকে বিভ্রান্ত করা। আমাদের জাতীয় স্তর থেকে, দিল্লি থেকে এই বিবৃতি দেওয়া হয়েছে। ভারতীয় জনতা পার্টি জাতীয় স্তর থেকে এই বিবৃতির কোনো কাউন্টার করা হয়নি, ভারত সরকারের তরফ থেকে বা ছত্তিশগড় সরকার তরফ থেকেও। CPIM bodol rok ha kotoro Maobadi rokni samung humung khlai tongo. Tong kwchang derari tongkha tei BJP hapangno mung hamya khlaina chaitogwi tongo CPIM bodol hwnwi khuk khengkha kwcham MP Rebati Tripura kokthum panda khlaiwi. BJP hangkor habanogo BJP Dhalai hangkor committee ni luajimung bai koktwma thumnairokni panda khlailaikha. Tei a koktwma thumnairokni pandao tongo kwcham MP tei tabukni Tripura Pradesh Committee ni adong Rebati Tripura, Janajati Morcha Pradesh Kasku Porimal Debbarma, BJP Dhalai hangkor committee ni General Secretary Ashish Bhattacharya, Gopal Sutradhar khobwi juda juda adongrok. Koktwma thumnairokni panda khlaiwi kwcham MP Rebati Tripura sakha, CPIM bodolni political bureau ni kwcham adong Manik Sarkar Maobadi rokno logi riwi je je kok salangkha, a kok rokno chajakya wngwi sejamung phunukha kwcham MP Rebati Tripura. Bo sakha, BJP bodol haste tei hakotoro tong kwchangni kok pirwi hamkarni samung khlai tongo. Aroni bisingo kwcham montri okra Manik Sarkar Maobadi rokni wngwi kok saka. Tei a kok samani bisingtwi CPIM bodolrok haste hakotoro Maobadirokni samung humungrok khlainani chaitugwi tonglaikha. Abo bai hasteo tong kwchang derai tongkha tei BJP hapangni mungbo haino hamya wngwi tongkha hwnwi khuk khengkha kwcham MP Rebati Tripura. Tei BJP hapangno mung hamya mung sitra khlainani bagwi chaitugwi tongo CPIM bodol hwnwibo sejawi kok narwkha o salo kwcham MP Rebati Tripura. ধন্যবাদ জানাই। বৃষ্টি ভেজা এই দুপুরবেলায় আমাদের আহ্বানে সাড়া দিয়ে আপনারা এসেছেন। সকলেরই অনেক কাজ, কিন্তু তারপরেও আমাদের সময় দিয়েছেন, তার জন্য ধন্যবাদ। আমাদের আজকে আপনাদের ডাকার মূল যে উদ্দেশ্য, সেটা হচ্ছে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং উনি পলিট ব্যুরোর সদস্য মানিক সরকার মহোদয়, সাম্প্রতিক ওনার পার্টির একটা অনুষ্ঠানে উনি মাওবাদীদের সম্পর্কে যে কথাগুলি বলেছেন, সেই কথাগুলি প্রতিবাদ করার জন্য আমাদের বিজেপি প্রদেশের তরফ থেকে আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের যে সাংগঠনিক 10টা জেলায় এরকম প্রেস মিট করে তার প্রতিবাদ জানানোর সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। তার জন্যই আমি আজকে এখানে সবাইকে নিয়ে আমাদের ধলাই জেলায় আমাদের পার্টি কার্যালয়ে আমরা সমবেত হয়েছি। আপনারা দেখেছেন, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, উনি রাজ্যের একজন বরিষ্ঠ নেতৃত্ব, দীর্ঘদিন ওনার রাজনৈতিক অভিজ্ঞতা আছে, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। কিন্তু কথা হচ্ছে, যেখানে উগ্রবাদী অথবা মাওবাদী, তাদেরকে নিয়ে ওনার পার্টির যে অবস্থান এবং ওনার ব্যক্তিগত যে মতামত, সেটা অবশ্যই নিন্দনীয়, প্রতিবাদযোগ্য ও গণতান্ত্রিক বলে আমরা মনে করি। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Sahani manjakmung bai srang salo khungba nukhungni khorok 17 voter CPIM BJP yakarwi Congress ni bana rom phailaikha tei borokno khabai khukbai lamsugwi naharkha Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. Je je borokrok hasteno swlaina bagwi BJP bodolo haplaikha, BJP hapango achuk riwi BJP no phan rilaikha. A borokrokno tabuk BJP bodolno chajak bailiya. Jora kaisao thwngrwngo hapmani yagulo bodolo haplamani yagulo bodolni samung humungrokno chajakya wngma bai khorang bo haino tisa laikha. Phiya o khorang tisa thani borokni sakao satok pitok bo khlaijakha. Abono rwgwino khorang tisamani Congress bodol. Tini Srangsalo Boxanagar constituency ni bising khopjak amchaio khungba nukhungni khorok 17 voter CPIM, BJP bodol yakarwi Pradesh Congress bodolo happhailaikha. Borokno Congress ni bana yapharwi lamsugwi naharkha Tripura Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. Bodolo haplaima pandani paithago Pradesh Congress ni kasku sakha, Boxanagar constituency ni bising khopjaknai amchaio khorokba adongrokni twiphang bai BJP tei CPIM bodol yakarwi Congress ni bana rom phailaikha. Rom phainairokni mung wngkha Dilwar Hussain, bo CPM ni adong khoroksa tongmani. Aboni yagulo CITU ni adong Siraj Mia, Abdul Hok, Abu Hemjal, Mohadul Hussain, borok CPIM tei BJP bodol yakarwi Congress ni bana rom phaikha. O salo khungba nukhungni khorok 17 voter Pradesh Congress ni bana romkha. স্বাগত জানাই। আজ বক্সনগর বিধানসভা কেন্দ্রে পাঁচজন নেতৃত্ব বিজেপি এবং সিপিআইএম দল ছেড়ে জাতীয় কংগ্রেস দলে তারা যোগদান করেন। Cherani simi chengwi sikli bwrwi rokno satok pitok khlailaimani romphre sopre khlaimani rokno mwthangna sanwi himbotok rally khlailaikha tini Srangsalo CPIM bodol. Hasteo cherai khobwi bwrwi rokno satok pitok khlaimani romphre sopre khlaimani no twiwi khorang tisakha CPIM bodol. Tini Srangsalo CPIM Salthang Tripura Hangkor Committee ni luajimung bai himbotok rally khlaiwi hasteo cherai khobwi bwrwi rokno satok pitok khlailaimani romphre sopre khlaimungno rwgwi khorang tisalaikha. Himbotok rally khlaimungni bisingtwi tamoni hinba salbrum khwnajago hasteo cherai khobwi bwrwi rok romphre sopre khlaijagwi butharjakmani tei satok pitok khlaijakmani. Juda juda kokthumni bisingtwi nugwibo mano. Hasteo o hamya chaya samungno mwthagwi cherani simi chengwi bwrwi rokno satok pitok khlailaimani romphre sopre khlailaimani rokno mwthangnani bagwi khorang tisakha CPIM Salthang Tripura Hangkor Committee. 5 মাস, 6 মাস, 3 মাস, 4 মাস এইরকম সময়ের যে ঘটনা, সেগুলো নিয়ে বলছি না, বললে শেষ হবে না। এই যে একটা মাস চলছে, মে মাস, শেষ হবে আর 2-4 দিন। তারপরে তার আগে এপ্রিল মাস, এপ্রিল মাসের 8 তারিখ থেকে আমাদের রাজ্যে এখন পর্যন্ত বীভৎস, মারাত্মক, যেটা ভাষায় প্রকাশ করা যায় না, সেই রকম নারী নির্যাতন, ধর্ষণ, গণধর্ষণ, হত্যাকাণ্ড সংঘটিত হয়েছে। আগরতলা শহর, আগরতলা শহরের উপকণ্ঠে, এখান থেকে যদি ধরি, centre of the state, যদি উত্তর দিকে যাই ধর্মনগরের দিকে, দক্ষিণ দিকে গেলে সাবরুমের দিকে, গোটা রাজ্যে সমতলে, পার্বত্য এলাকায়, ট্রাইবেল, নন ট্রাইবেল অধ্যুষিত এলাকায় কি চলছে, সরকার কোথায়? নারী ধর্ষণ, নির্যাতন, শিশুকন্যা ধর্ষণ, নির্যাতন, হত্যা, সন্তান বিক্রি, এই রাজ্যে কি চলছে? Maobadi rokno twiwi CPIM bodol rok lukurokni bisingo oroi poroi khlaina chaitogwi tongkha. Aboni bagwi puila Maobadi sabo borok tamo khlaikha abo lukurokno sai manrwna bagwi Belonia BJP South Hangkorni habanogo kokthum panda khlaiwi srai srai khlailaikha. Maobad wngkha hakotorni sotru, hakotorni senabahini rokni simi chengwi tongkosong tongnai lukurokno butharkha, chopropkha kwdwkma jora romwi. Haini bagwi hakotorni hapangni gosimung manwi hakotorni senabahini rok waisa bai khorok 27 Maobadi rokno butharmani. Ani bisingo tongo belaino mung gwnang Maobadi neta Ambala Keshab. O patimungni yagulo hakotoro CPIM bodol rok tongkosong tongnai lukurokni bisingo oroi poroi tubunani chaitokha. Tabukbo chaitogwi tongo. Haini bagwi lukurokno Maobad sabo borok tamo khlaikha, aborokno twi sai manrwna bagwi BJP Pradesh Committee ni bwkhaktwi tini srang salo hasteni hangkorrogo kurum kuthumwi kokthum panda khlaiwi Maobad rokni kokrokno twiwi hukai kok narwkha. Bilonia BJP South hangkorni hangkor hapanogo kokthum panda khlaiwi Maobad rokni kokrokno twiwi hukai kok narwkha. O kokthum pandao tongo BJP Pradesh Committee ni adong kwcham MLA Mofosbor Ali, tongo BJP Pradesh Media in-charge Sunit Sarkar, BJP South hangkor Kasku Dipayan Chaudhary, hangkor Media in-charge Gautam Dotto Gupta khobwi juda juda adongrok. 31 মার্চ 2024 এবং তাকে সামনে রেখে সারা ভারতবর্ষের নকশাল অধ্যুষিত যে জেলাগুলো রয়েছে, সেই জেলাগুলোর মধ্যে সরকারের প্যারামিলিটারি ফোর্স বিভিন্ন যারা আছে, তারা সেখানের মধ্যে তাদের কর্মসূচি তারা সেখানের মধ্যে নিয়েছেন এবং তাদের বিরুদ্ধে operation black forest নাম দিয়ে সেই কাজগুলো সংগঠিত হচ্ছে। এই যখন হচ্ছে, আমরা দেখলাম যে ইদানিং আমাদের 26 জন, 27 জন মাওবাদী সেখানের মধ্যে নিহত হয়েছেন এবং তাদের যিনি একজন রয়েছেন, তাদের লিডার, যিনি মাওয়িস্টের যিনি সেন্ট্রাল লিডার, সম্ভবত ওনার নামটা হচ্ছে নাম্বালা কেশব রাও, উনিও সেখানের মধ্যে নিহত হয়েছে। তো এর পরিপ্রেক্ষিতে কমিউনিস্ট পার্টি শুধুমাত্র মাওয়িস্ট না, অন্য যেগুলো রয়েছে, সিপিআইএম রয়েছে, সিপিআই রয়েছে, তাদের পক্ষ থেকে এই যে ঘটনাটা, আমাদের ফোর্সরা যে মাওবাদী নির্মূলের জন্য যে operation black forest যেটা সংগঠিত করছে, সেটাকে কন্ডেম তারা করেছেন, সেটার ধিক্কার তারা জানিয়েছেন যে এটা করা ঠিক হয়নি। কিন্তু আমরা দেখেছি এই যে ঘটনাগুলো, আমরা যখন বৈদেশিক শক্তি আমার দেশের উপর আক্রমণ করে, সন্ত্রাসবাদীর আক্রমণ হয়, আমরা কিন্তু তার দ্বারা মানুষ ক্ষতিগ্রস্ত হচ্ছে, মানুষ মারা যাচ্ছে। কিন্তু দশকের পর দশক ধরে আমাদের দেশের মধ্যে এই মাওবাদী কার্যকলাপের পরিপ্রেক্ষিতে অনেকগুলো জেলা, একটা সময় 200টা জেলার মধ্যে প্রায় 25,000 স্কোয়ার কিলোমিটার এলাকার মধ্যে তাদের প্রভাব প্রতিপত্তি ছিল, যেটা আজকে প্রায় 4,000-এর বেশি স্কোয়ার কিলোমিটার এরিয়ার মধ্যে সেটাকে সীমিত হয়েছে। সেই এলাকাগুলোর মানুষের জীবনমান উন্নয়নের জন্য যে ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্কগুলো, সেই ওয়ার্কগুলো কিন্তু করা যায়নি। সেখানে স্কুল থেকে শুরু করে টেকনিক্যাল ইনস্টিটিউট থেকে শুরু করে Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharrokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai mannai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Tini bagwi Kokborok koktwma musukno, ulni koktwma saimanna bagwi chayakari naitongdi Swrangchati, hambai.